Noj qab nyob zoo kuv tsoom phooj ywg saum huab saum cua. Nyob rau clip ntawm no kuv yuav los tham txog cov tub lag luam ci dag nyob saum huab saum cua na yom. Txuas ntxiv no ces peb mus saib ua ke na. Xws li nej pom ntawm no yog ib tug tub lag luam online. Nws muaj lub npe Facebook ua Taj Xooj 999, peb tus cuaj tom qab na yom. Tau post ib co teeb nyob rau nws tus Facebook tias lub teeb no yog ib yam teeb uas muaj khuv nab phaj tso dawb thiab pom deb, thoom fais, tso tau li kav 8 hab 10 xuab moos. Tiam sis qhov tseeb lawm yog ib co lus dag. Thaum peb yuav tau coj los tso kav li kws 20 30 nas this xwb twb tuag lawm. Vim li cas kuv ho muab coj los tso rau hauv Facebook los yog saum huab saum cua rau ib tsoom phooj ywg tau saib? Vim rau qhov tias tom qab yuav tau lub teeb los lawm, coj los tso tsis tau raws li kev qhuas xab nas, twb tsis kav txog 30 nas this, lub teeb twb tuag lawm xws li nej pom ntawm no. Tom qab ntawd kuj tau sau ntawv mus rau tias koj cov teeb yeej pom kev li no xwb los yog cas, los yog tib lub no xwb, tsis teb li. Kaw suab mus npaum cas los tsis teb li, sau ntawv npaum cas los tsis teb li xws nej pom ntawm no. Cov qhob mus qub uas wb tau sib tham ua ntej muab lwv tawm tag, tshuav cov yus nyuam qhuav kaw mus tshiab xwb los yog sau ntawv mus tshiab xwb. Cov nws sau tuaj ces nws muab lwv tawm tag li. Qhov no yog ib qho kws ua rau ntau leej xav hais tias yog ib qho kws tsis xav kom luag pom nws cov qhob mus uas nws qhuas xab nas ntawd. Hais lo lus tag hais tias tseem tseem dag. Yog li ntawd thov nqua hu rau cov tub lag luam online, yog nej tsis paub lub teeb hais tias nws khuv nab phaj zoo li cas, nej tsis txhob mus hais, tsis txhob mus muag. Ua ntej nej yuav muag nej yuav tsum paub hais tias lub teeb no siv tau npaum li cas. Hais rau qhov tseeb, leej twg txaus siab yuav los kuj yuav, tsis txaus siab yuav los kuj cia li xwb. Txoj kev dag nej yeej paub lawm hais tias dag noj los ib xees nyiaj kij nce mus no txhaum kev cai loj npaum li cas. Cov paub lawm ces kuj tsis hais, tab sis mas ib txhia kuj tsis paub, ib txhia kuj paub lawm tiam sis txhob txwm, vim nws txoj kev nrhiav noj los ntawm txoj kev dag xwb. Tsis dag ces tsis tau noj ne, ces thiaj li dag ne. Tiam sis qhia rau nej cov txawj dag hais tias yog nej dag cov neeg nyob deb ces nej tau noj ib zaug na, rau qhov tias tsis txaus lawv tuaj mus sib tham los yog tuaj mus hais ne, tuaj nam lawv cov nyiaj rov qab ne. Tiam sis yog nej dag tau cov nyob ze ces nej cov nyiaj nej tau mus ntshe yuav tsis los duav qhov nej poob mus. Zoo li tej tus no kuj muab saib los tej zaum nws kuj xav tias txawm nws tau lub npe dag los kuj xij, tsuas yog nws tau nyiaj xwb los kuj muaj thiab. Vim rau qhov tias sau ntawv npaum li cas los yeej tsis teb thaum uas yuav muag lub teeb mas. Nyuam qhuav kov ib tib taum xwb nws twb tawm hais tias yuav xav tau dab tsi. Yus nug me me xwb mas muaj qham tau ntau tshaj plaws los, tab sis yuav tau los tsis tau raws lub siab xav mas sau ntawv npaum cas los twb tsis teb. Cuaj tsab 10 tsab ntawv los yeej tsis teb ib tsab li, tsis muaj sij hawm teb li. Qhov no yog ib txoj kev dag. Thaum kawg no nqua hu rau cov phooj ywg saum huab saum cua, nej uas tseem tab tom xaj cov teeb ntawm no, nej yuav tau saib qhov tseeb rau na yom. Raws li peb tau yuav dhau los ces tsis tau raws li lub siab xav na. Yog nej yuav yuav ces nej saib qhov tseeb rau, nej mam li yuav thiaj tsis nkim nej cov nyiaj na. Ces kuv lus ntsib sawv daws muaj li no xwb, sib ntsib dua. Qhov kuv tham dhau los, lo lus twg siab rau leej twg lawm los ho zam lub txim pub rau kuv thiab. Ua tsaug rau cov phooj ywg pab caum thiab tiv tam kuv, ua tsaug.